Saare linnas Saaremaal elas üks kord vaene kraavi hall. Suve läbi vehkis rasket tüüd, küll ta rassis päeval rassis öö. Raha siiski vähe teenista, et võiks talve üle elada. Kuidas aga leida teenistust, kui iga üks sul näitab us. Nõnda teda talvel piinas nälg ja näppistas tal varvaid. Kelle käe alt töökev sääljasi.